besifazane line-vision. Hallelujah. Libandla lelide bantu besifazane aliyindzawo. Hallelujah. Asitigajeni lamuhla bomake. Cela ungifundzele verse Sahluko 4, second Sahluko 4. Verse 4 to 8. Sicindzetelwa ndzawo tonkhe, kodvwa asibotfoki. Second Makhosi. Oh. Kwakukhona umfana benjingile kuleyo ndzawo. Wacela Elisha kutsi aphambukele kakhe, khona atewutfola lokuya ngasethunjini. Ngako abetsi njalo nje nakendlula kuleyo ndzawo aphambukele kuyawukudla. Amen. Haleluya. Kwakunemfati la abene-vision. Haleluya. Lo mfati lokukhulunywa ngaye wakha likamelo walakha ngenhla leni ngoba abene-vision. Haleluya. Senginemukela nonke leli. Ungaditsheli ukuthi ubabe namhlanje ngifake isidiya. Awu. Haleluya. Lo mfati abesindiswe mbamba, abekholwa mbamba. Wakhuluma nemyeni wakhe ukuthi kungaba njani sakhe likamelo ngenhla. Kuze kuthi lo muntu kaNkulunkulu njalo nakecala ngoba uyavamisa kwenca alale athole nalokudliwako. Haleluya. Kulelo bazalwane live nginamukela ngalo. Sonke asitiveleni sikhululekile. Sonke asitiveleni sisekhaya. Haleluya. Amen. Lo mfati bekunguDorcas. Besingafisa ukuthi nathi sibe boDorcas bakulesi sikhathi. Lokwathi ahambile emhlabeni bakhala abafati, bakhala abantu baleso sigodi kumbe baleyo ndawo. Bathi lo muntu abesentela konke. Abesithungela simbatha singeswele. Ngabe singavuka nathi namhla sibe boDorcas balesi sikhathi. Haleluya. Nami kunalokudinikela nje Nkosi Jesu manje ungiside ngibe kulo Dorcas walesi sikhathi. Haleluya. Amen. Kulesi sikhathi lesi bazalwane uma abaka-practice kodwa bebangekho itolo kodwa bekumele babe la itolo. Ngicela ingoma bomake siteni silohlabela la ikhwaya yabomama. Haleluya. Ngicela nibacalele praise team. Yes. Siyabonga bazalwane. Bese ngibingelela bogandaganda, ngibingelele makatapila. Ngibingelele ma generator. Yeah. Hallelujah. Tinhloko angebe tibe lutho ingekho thini. Hallelujah. Siphethe konke kusuka nje hlombe uyoshaya emgogodleni uyoshaya phansi. Sima generator. Hallelujah. Hallelujah. Awu siyanihlonipha bobabe Nkosi yami. Siyanihlonipha kakhulu tinhloko tethu. Sanibonani baba. Hallelujah. Amen. Siyabonga na umntwana kaNkulunkulu bazalwane. Ngiyamthanda Jesu useyinkosi empilweni yami. Hallelujah. Ngaphandle kwechitha isikhathi bazalwane, ngiyababingelela labasha sebasele. Hallelujah. Sunday school. Hallelujah. Hallelujah. Elanga labomake lamhla Sunday school think 8 May. Cabanga ukuthi umfundisi utawuchaza ke ukuthi kwentekani. Tasichazela bafundisi. Hallelujah. Kulesikhathi lesi ngiyacela my senior pastor umfundisi wethu babe Mamba ake asitshele nje ukuthi ingabe make umcoka ngani. Hallelujah. Ngiva ukuthi khona labasa Kubuhlungu ukuthi bomama basapheka asadothi nje sonke bekumele sikuve lokhu bazalwane asatokhuluma nje umfundisi wethu bengingacela kube khona loya kobahlola ukuthi ngabe sekusele kangakanani i-praise team isahlabela uyobahlola ukuthi ngabe sekusele kangakanani ukuthi bacede nangabe kuyephuta sesichuza labasha baye kosichubekela ngaphandle. Wafinyelela kimi ngisezonweni zami lona alwazelwa alwazelwa kadlula Sithi wafinyelela kimi ke wafinyelela kimi. Bazalwane namuhla ukuthi nenze lelilanga bomake libe special. Ngilokhu kungathi nhlobo. Naku lokwenziwe bomama lapha akukake kwenziwe. Kuhlotshisiwe. Hey bazalwane ngimehluko phela nami. Bomake na izitsha emapleti nalikhekhe kusho ukuthi lamhla bazalwane kwehluke impela kakhulu. Kwehlukiswe bobani kwehlukiswe bomama. Mama-ke bathi angimchaze bomama nine bazalwane angazi ukuthi ngizawuchazela bobani. Ngichazele bobaba. Lokho ukuthi nina bobabe mama umcoka kakhulu. Ngifuna nje isikhashana lesincane bazalwane. Makushaya 12 ungaze 12 anako ngobe kuningi lo lokuzawunako. Bomama bamcoka nina bobaba nibathi. Nokunye bomama labamcoka ngako bayathanda kukopa. Okay. Ye mama uyathanda kukopa. Angakubona nje ungubaba uyakhohlwa ukuthi le bhuluko ngilababa. Naye sekayifuna. Ngoba abanamuhla ngoba thina nje mama yokutshela mina ebekalala phansi baba alale embhedeni. Bomake bayathanda ukukopa. Sebenzisa ngoba balale embhedeni nabo. Bomake ngalokuthanda ukukopa basikopela nezinto lezihle bazalwane. Make umcoka kakhulu. Lokho nje bazalwane angiphambukisi kodwa nje lokho emabhulukwe nje ijoki nje bazalwane. Mama ukahle ngobe uyakwazi ukuqoka. Angabona into lenhle nje enhlangano hawu uyatimisela lokuyithwala afike ekhaya lakhe emndenini ayithi qimu Lokuthuthuka nje bazalwane niyabona indoda isemuva kakhulu. Lokuthuthuka nje kwamakhaya. Ngiqinisile kuba ngoboma ngawubuke nje kubani phela bazalwane. Sicele ezulweni. Bomama la. Kodwa kube kwabomama nje ngiqinisile ngakho ngakho nje. Thina sibaletha thina siyephuza ukubona into lehle. Kodwa bomama bantu ba-before uyabona basheshe bayithathe into. Lalelani bazalwane nine leningakwazi bomake kuthiwa makuzakwehla uNkulunkulu niva ngabomama emasayini nje sayini lelikhomba ukuthi somandla sewuyehla uzakwehla somandla bathi uzwa ngamandla ebandleni. Usheshe nithi lo muntu ungenwa yini ungenwa umoya muni uyeza kukhona enkulunkulu soseduzane uyeza kuzwa ngako kucala. Make-ke umcoka-ke kakhulu bazalwane kakhulu kakhulu. Angithi lo silapha nje bazalwane silapha. Niyabona. Umsebenzi wamama. Umuntu uma afika emhlabeni ufikela etandleni kamama. Uyabona? Lokho nje indlela yaNkulunkulu kwamiswa uNkulunkulu. Baba evulabala. Awungeke ukukhona emphefeni. Lilanga ngelilanga. Nako umntwana sekuqalile. Uyakunesa mama. Nako yini lelilanga ngelilanga. Uyakunesa mama. Mama ubalulekile kakhulu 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 bazalwane. Hawu uyabacelela-ke bobaba ukuthi bomake sibahloniphe. Ngoba labantu laba babalulekile kakhulu. Uma nje ewubaba esewuhlala namake kwamhlonipha lo mkakhe. Nikwenze i-research yokuthi lokhu langakuthandi uyabona ungahlaleli ngakuye. Ngobe bazalwane kulokunye sincisheka izinto lezimcoka ngobe kukhona la maka ashayiseke khona niyabona. Uyabona-ke um ngobe make nje niyabona ukuthi lilanga ngelanga Uyawutshela kudla. Nakudla baba. Mina nje nina bobabe. Mangingakaphumi nobe ngiyakuphi ngiya esitolo. Ngangigcoka leli hembe leli ngoba sewuyaliphinda. Thatha nali mina-ke abazalwane wonke nje umuntu kukhona impahla layithandako ey'mpahleni lanazo. Hhayi ngifuna ukugqoka cha leli nkosi yami nami nje ngizwile sekunephunga uyabona sawugcoka into ufika phakathi kwabantu uyemukeleka wenza ugcetshwe umaka. Umcoka phela make bobaba ekhaya. Ngithe-ke ngifuna nje ukuba mfishane bazalwane, ngingenabi kakhulu ngobe bobabe siyamathi siyabathi kumcoka bamake. Yabona baba. Ngifuna nje ukufunda la bazalwane. Ngoba iBhayibheli lithi indoda lethole umfazi. Kuthiwa uthole ini bazalwane? Into sibili. Usithole kubani? Usithole kuJehova. Indoda nje lethole umfazi isuke inikezwa uNkulunkulu. Ngicela ke bazalwane ukuchaza naku. Eba behlelo. uNkulunkulu wathi akukuhle indoda ihlale yodwana. Wathi ngizamezela ini. Msidi lo njenga. Uma ufunde nile le nikhona ukufunda iBhayibheli lesiNgisi, ufunde ukuthi ihelper yini ihelper? Umfukuzi. Yini ngibaleke? Umfukuzi. Umuntu ofaka amandla kakhulu kunalo lomunye. Ihelper nje uyabona bathi ngumuntu loletha usito lapha yabona. Negama leli helper umuntu loletha usito yabona. Umsizi wakho. Lona lokulethela usizo. Mina-ke nine bobaba uyabona ukuthi umuntu lowenziwe uNkulunkulu emhlabeni munye ngulowesifazane wakho. Kwala nobe sewusesimeni lesibi kakhulu sewuyatonela uyabona. Kodwa umuntu losala naye ngulo mkakho. Bakushiya abafowenu zingakushiya iy'hlobo zakho kodwa umkakho ngeke akushiye kuleso simo. Ukulethela usizo nesikhathi uyabona. Sekukubi ngempela, sekukubi akulethele usizo ubaba. Ngakho-ke umuntu wesifazane ubalulekile kakhulu ngobe nguye sitsha lesiletha lusito la kudingeke khona. Yabona? Kwethiwa uNkulunkulu nje lokho ukuthi uma nisekhaya umuntu lomcoka ekhaya ngubani? Misisimbelani umuntu lomcoka ekhaya ngumake. Uyabona bantwana uma uyifunde le ncwadi yakho uyabona bantwana nje uma basele nababa ekhaya uyabona lekhaya nje masele mina angibafuni nalabantwana laba bazobuka i-TV babanga umsindo kodwa kungabuya gogo nkosi yami babuya bonke kunento leyatshalwa uNkulunkulu la kuye ukuthi umuntu lo umama niyabona unako lokudosa bakhe bantwana. Wena nje uma ufuna nokuhle kwande la ekhaya, thina nje uhambele sibusiso. Hey bazalwane ngisayifunda le ncwadi yami. Uthenga i-KFC. Uyayibeka le ndlini yakhe. Kanti mina ngikhona. Athi angefika, gijima uthatha lapha e-coffee table, uyothatha iphepha uzalibona ligcwele le-KFC yabona. Yemake mina. Nami besengena Nina bobaba ningaze nje nifane kunijwayele ukufakafaka mama ingosa uyilimaza wena uyobona kusasa hey kwakuyilimaza la ngoba bangakhula abantwana ngiqinisile bonke abantwana babuya ngala mama baphethe nje lokho baphethe banika ma uzakuncisha ke lo mama ngoba mama umthoba phela ekhaya ngiyakutshela ngithi nje awubuke ekhaya lehlala indoda yodwana ulibuke ekhaya lehlala indoda yodwana uzobona emanikiniki ekhaya akekho mama akekho organizer lokushayela nje izinto ngiyacela-ke bazalwane kungangibambeleli ufunda la grace nali vele isikhathi sami bazalwane sesiyangishaya kunento lokuza kunakubashilo. Hey, izibuko zami ngisazazi. Lekuba. Ngifuna ukufunda nje bazalwane kafishane nali ifinali lelithi Simakade uyakudala into lensha emhlabeni. Umfati uyakuyivikela indvodza. Niyabona? Ehena make umcoka ekhaya ngobe lokhu uNkulunkulu lokusiza indoda sokubeke la kulo muntu lomama. Indoda nje nengenayo umfazi ihamba ikilikithela ikilikithela. Bathi ke laba bakwazi ukukhuluma uma kulahleka umfazi uboya kule ndoda nehlala yodwa. Ngobe le ndoda nehlala yodwa nabazalwane akulungi. Kwathi umfundisi bakuthi iy'nkukhu zebantu ziyaphela uma indoda ihlala yodwa. Iy'mbuzi zebantu zidlelwa lapha kule ndoda nehlala yodwa. Nkulunkulu ke wenze into lenhle-ke ukuthi umfazi ayivikele indoda niyabona. Uma nje ubheda utshelwa umama akulungi. Ugcina-ke ngokuthi-ke ebazalwane kuma-high feelings amake uyabona. Make uNkulunkulu akuhlala lakuye lokuba lo ma-feelings uyabona lokuzwa umfazi nje uyakuzwa ukuthi hhayi baba kasalungi ungabomphikisa. Mathi nje make yebaba kukhona lokungahambi kahle noba akakezwa hhayi ukuthi uzile akakezwa. Mathi nje hhayi yebaba kukhona izinto ezi ungasho yini uzile hhayi hhayi uyakutshela ngobe lona uNkulunkulu afaka la kuye ukuthi ezwe uma sengena umkhuhlane uyabona. Lo mama nje ufika kudokotela athi uphethwe yini lo mntwana mama athi uphethwe indlebe akasiye dokotela mama umzwile umntwana wakhe uyabona angakampopoli ukuthi lo mntwana wami unenkinga nawe uyabona ngobe uNkulunkulu watshala la kulo make ukuthi ezwe nje la la kunenkinga khona lo obethe uyesuku nje zikhona khona phambi kwami ezonawo siyakutshela ke mama shesheshe siyakutshela baba uthi mama ngiyabonga Sothini ba? Ngisho luswane luluncane ngibona kanye nje oh akalungi. Haleluya. Nathi ke indlela lesawayarishwa ngayo bobabe. Haleluya. Abathi ke nasekuthiwa siyakopha. Kodwa lokumnandi ngithanda lokuthi sikopha tinto letinhle. Haleluya. Asitikopi tinto letimbi. Haleluya. Sehlukile bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngendlela lasiwayarisha ngayo ke nathi ngoba sheshe sithathe futhi siyaphuthuma sibomasheshisane ngingasho abantu bakanhlelo siyathanda ukuthi izinto tisheshe Special. Nami ngisitha G J C G C. You're so special in my heart. Kakhulu ningaqali futhi kuhle lenikwentile nokudecorate nje la uyabona ukuthi kwente abantu abaspecial. Abazalwane siyabonga umfundisi sokhazini. Nami ngayithola ukuthi ngibe khona la namuhla. Ngiyabonga kakhulu ngiyafunza nami. Ngoba thina lethiwa abazalwane kukhona futhi ikophe letinhle. Amen. Washo cha kukhona ukufuna sikusho lamuhla kumqoka bamake. Kepha ke bese kulahlekile kancane amen. Angikubeke lokho bazalwane. Mangithola mqoka noma kumbe niyaqala. Basike kude lolu watshelako. Cha bazalwane ngisakuvete lokuthi ke namuhla hlalani hlalani nikwati lokuthi nimqoka. Amen. Nimqoka kakhulu le ndaba ayiqali namuhla lokuthi bomake nibe mqoka. Mayifunza emuva lenzaba ekudalweni amen. Kwabonakala ukuthi babedlula kakhulu ukuphila. Amen. Kwabonakala ukuthi vele ehluleka babe kuphila. Kwadalwa konke angikhaze ngisho njalo. Bengicela ukufunza le ncwadi yakhe. Cela sifunde Genesis wena 2. Ubuke nje la verse lapho khona kudalwa lo wesifazane. Sifuna ukukhuluma ngaleti letinto ngathi taphatheka. Makabonge uNkulunkulu. Genesis wakathula lapho kudalwa khona umuntu wesifazane. Sibuyele emshadweni lamuhla. Sifuna kuveta bomqoka bamake ukuthi bungakanani. Ngikwatile bazalwane nisavula nje itolo lami bekuseMbabane. Amen. Nami bengiyocelebrate nomkami. Ayo. Ngoba bengathi lokuthi kwenteke vele singabonani lamuhla. Besihamba nje ke edolobheni. Ngoba ngumado ukuthi umqoka kangakanani. Lokhu bengekho lamuhla nje la ukuthi kukhona lapho wayekhona emhlanganweni othite welibandla. Amen. Besihamba la drobheni usibona lo ukuthi ngiyamthanda lo mfati wami. Bekukuhle kakhulu. Makangishayela baba umfundisi vele ngisembabane. Haleluya. Uhamba kahle la umhlabe sitokhaza lobumqoka bama. Masatholile basatholile sokwathi kwenza lethi kuyindlela enzashana abantu abakethu lobumqoka bayo. Amen. Eh lasatholile afunde uGenesis wakathula yabo nje udala owesifazane khona mfundisi. Verse 18. Ufunza ke mntwanami. UNkulunkulu Simakade wathi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwana. Ngitamenzela umsiti lolungele yena. Ehhe. Wakubona uNkulunkulu lokho ukuthi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwana. Letinto matenteka lapha kuNkulunkulu khathadala. Lithi leliBhayibheli wa tadalwa tilwane tonke tadalwa nomuntu wamdala manje umuntu wangamnika phathini. Waqhubeka umuntu waba nenkinga amen. Waqhubeka umuntu waba stress amen. Uyangena ke mama lapho iyamhlupha uNkulunkulu lento uyayibona ukuthi hayi khona. Lo muntu lona uyamdzinga umsiti angimendele umsiti lapho ngikhona kumlibatisa. Oh amen. Kusho ukuthi umqoka kwamake ngulo uma kafika lo make lithi iBhayibheli ke wase yamlalisa indoda haleluya wakamlalisile wakhipha lubhabho haleluya lolu bhabho wase uvala ngenyama kulapho akhiphe khona lolu bhabho amen uthi makavuka Adamu lapha uthi hey lena lithambo lelithambo lami inyama yenyama yami kuyoshiywa unini uyise nonina anamathele endodeni oh amen uvela lo muntu ngendlela lemqoka amen kwenza tonke tinto ukuthi lona uyinyama yenyama yami oh amen kwanyakata umtimba kuba no-adamu Kwavuka tinto ku-Adamu. Utinto utetekile tinto kwanganyakatha lutho ku-Adamu. Haleluya. Uthi uma kungena lo wesifazane ufa tinto tiyashintsha. Haleluya. Ufa tinto tiba ngcono empilweni yakhe. Oh amen. Kungena-ke kumqoka bamake ekhaya. Ekhaya awusiso sivakashi. Ekhaya awusiye wakabani. Leli khaya leli umqoka ngoba le ndoda ithe yona sinyama yenyama yami kwavuka tinto endodeni. Yeva tinto tinyakade emtimbeni amen. Wathi lona khase nyamuva ke lo. Bengilokungadifa tonke lapha entilwaneni ngitese emagama watese emagama watese emagama manje wangatholakala umuntu lolifitha indoda ngaphandle kwamake. Oh amen. Make ungena esigabeni vele kwabonakala kwema indalo haleluya. Yathula indalo ingakapheleli indalo uma make angekho. Oh amen. Fanele kahle bomama. Le ndalo yayingakapheleli uma kungekho make. Haleluya. Umhlaba wawungakalungi make angekho. Ungena make esikhaleni sokuthi kubonakala umhlaba ukhona uku-operate kahle uma make angekho. Uyangena ke make kuthi hayi khona lo mhlaba kwapheleli kudingeka make. Oh amen. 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 Uf make akakusilo lide uyamangala masashaya. Uyamangala mase kuthiwa yinja. Oh amen. Ubone lokuthi lo muntu akadi lo. Lo muntu akamati ukuthi make umqoka kangakanani. KuNkulunkulu wabonakala make amqoka. Awuzange umsabuhla kwasebenta angekho make. Ayi balikhulu ababatiba labantu. Siyangithanda bomake. Thatha bamba futhi ngiyanithanda. Kukhona into okhuluma nje ngikhombise ukuthi ngiyanithanda ngingakahlali phansi. Ngabe ngathi ephuza uma ngahlala ngakakusho. Ngendlela lengithanda ngayo. Lento dlaleli futhi ngithanda kakhulu bazalwane. Thatheni la kuhlakanipha kwabo. Ngiyathanda kakhulu bazalwane. Ngiyathanda nani bobaba. Tikhona tinto kufanele sithi qhubeke tisebenze nalamakhaya. Ngoba indoda nayo iyakuqonda kumthanda noma indoda iyathula noma seyingase ayithandi umngakhe. Kanti make uyavakalisa. Akusikufuni la ngokuthiwa sengihlaliswe bantwana. Nawade amagama lawo. Nawathi bomama baphesentela sabantwana. Hey, awungathi nawathi amagama la uthi sentela sabantwana. Oh. Aliwathi akhona uma uvele ufi umake asemkhazeni uma ufe make enzile ekhaya athi mina nje sengihlaliswe abantu abami. Oh, kaze kwaliwana la. Kwadivorcwa indoda semhlalisile yini? Nendoda kade yayifaka idivorce. Seyihlaliswe yini ngumshado? Bazothini bantu? Haleluya. Nibahle bomama. Kudineni letinto abantu abakethu. Nibe bahle kobobabe. Dinani bobabe. Nibe bahle kobomama. Oh amen. Akusathandwane. Akuphume lokuhlaliswa bantwana. Indoda senekamelo layo. Namaka solala yedwa. Hey kuhlukene. Nimqoka sekuvelaphi lokuhlukana lathi ndlini. Yini kanti? Oh amen. Nimqoka akuphume ke lokho bazalwane thina lesikholwako asibe sibonelo lesihle amen. Sibtshelise nabantu ukuthi thi umake umqoka kakhulu. Kepha make angabasiwa iTraps endleleni. Amen. Yababe. Nababa angabasiwa iTraps endleleni yamake. Nokumsiya asiwahlala nje namzana. Amen. Ukhandele ukuthi kukhona tinto letiside esitimbanga nokuthi babe ahlale njena athi singumshado namake nayo yahlala usemhlalise bantwana ake sisi-ke asikuyekele lokho amen asikutameni ukuthi sikwakhe ungabasiyo la ndodeni amen ungabasiyo kulo mama akuhlalwe kahle oh amen bantu abakethu bahle bomama bahle bobaba kukhona lokufuneka ukuthi lokunye nekukopile amen ngukopile ke kona ngakuthanda lento ngikukope ngakubuka ngikukope ebaredweni angisho njalo Ngakufa bakukhuluma leli balifaka leli vesi bathi kukhona ukuthi noma akagcineke aphilile lakhaya oh amen agcineke noma ke amuhle kakhulu aphilile nasemtimbeni wakhe anganetifo ikhadi ngathi tiyehla amen oh haleluya bathi kufika sentetshana sibathe sihamba hamba sibathe sihamba sihamba sibathe sihamba hamba Indoda uyathi uma wenta into nje le bathi dihle isikwentela mine. Amen. Sanibonani. Indoda haleluya. Wenta njalo. Amen. Oh, amen. Kuvuka tinto bese tiphelile. Ngoba ufake sibhedlela kulomtimba. Oh, amen. Kuncipha ngisho kuhamba kwesibhedlela, amen. Ngikukopile lokho mama. Ngathi maye kuhle lento leyithiwako. Kumaye kuhle lokuhamba hamba uwokhe. Oh, amen. Maye kuhle lokusuka kuhelehele uyaboneni. Hey, bakhile bantu bakithi. Hey, bakhile bomama. Ngabona bakheka. Kwavuka luthando madodeni. Bathenga amasikhwasi. Bathenga ama-training suit. Nabo baba ngibabona bangena. Ngababona balandzela. Amen. Kwakhiwa luthando. Amen. Kwakhiwa tinto tokujabula lakhaya. Oh amen. Oh haleluya bazalwane. Lokho bazalwane ngamuva umuntu amakhuluma ngambona la sagijima ha siyagijima nawe ngambona sagijima siyagijima nawe kumjikisa umbona samncane futhi uvuke bo na happy Mother's Day kuvuke tinto letinhle ekhaya amen kuvuke tinto letibona titinhle hey wagijima kwaphela kugula kumama ebekagula umkami bekathathwa tifo umkami kepha wanela kulalela kumbe bomama wayingena inkonzo yasemgwaqweni he haleluya nyala ngashilo ngophilile bazalwane oh amen ngiyalozela ukubona ukuthi cha kunciphile kuya esibhedlela nyalo sesimuntu umuntu ngathi una 40 years iboni yinhle lento komama baba uyathi ungaze wente njalo kukhona lento wena ngiyakutshela sibili amen nami ngawasele masikhwasi nami ngawasele ma-training suit amen uyithi le ndoda lo muntu wentela mine akwakhiwe ekhaya ungahlali bese uthi wena ngoba ngimqoka umqoka kugcine ngiyanathi mina ukuthi ngimqoka amen bazalwane benimqoka kakhulu kose mangathi ngayichaza ngisithi ngifakele ngcono nokuthi bomake ngiyabathanda futhi angathi ngaze ngichaze kanjani ukuthi bamqoka kangakanani ngoba uthi ukhuluma lesinye isikhathi kumbe ungafakali kahle kodwa nje letinto leti kumqoka bukugcine lokumqoka amen lokugcina lokumqoka usuke wentela letinto indoda yakho uyikhanze ngathi yona ibuka sipotopoto amen into yasathanda tinto letinhle amen iyathanda kunengi kumbe lento ibona ikwenda Amen. Kuhle komama. Akukhetho ukuthi ungakanani. Namkhulu. Namkhulu. Kukhona lesikwakhako. Amen. Sifuna lempilo. Amen. Yebo Mother's Day iqhubeke ibonakale ishayine ibe yinhle lakhaya sijabule sonke. Ngoba phela uyayibona indoda ivama bayidlala bayithatha make sipotopoto sayo lesi. Amen. Ugcine lobupotopoto. Oh amen. Ngimqoka gcina lobupotopoto bakho. Ngigcinele ngoba uyakhela mina yentela mina. Awu Nkosi yami yentela mina nguwe wami. Ngentele ngihlale mina ngijabulile ngingabanjwa umshado. Ayi akuvakali. Ngiba ngasavakali ngoba nginemalini kanje idosi yakuthatha nokuhle yasithanda isibhotobhoto sayo ikuthi kuhlala isibhotobhoto umkami singakubona so sibhotobhoto hayi sesibhotobhoto sesibhotobhoto nkosi sisi wakho sesibhotobhoto yakana mahips wabona ukuthi hey kuyahanjwa lapho Kasha sesibhotobhoto. Kumsitile kusuka kahelehele ayebonela bazalwane. Baba abantu bahle. Asathe impilo. Asingasho kuyadelela. Mina bazalwane singathi singaphelelwa amavesi ebandleni. Leli bandla lathatha amavesi wonke. Oh amen. Ngoba uthi ungakhuluma bathi usho kimi. Lonke livesi likhuluma ngomuntu. Angisakhulumi abazalwane, angisakhulumi abemfundisi. Sokukhuluma abantu abanye. Mina sengalalela bakhona esontweni kodwa njenge sekukhulu kufunza ngobazalwane uma usekhaya bathi usho kimi. Bathatha onke amavesi. Sengithi amavesi ekhaya. Oh amen. Kungcono kumbe ebandleni babe ngoba ngapha awu. Hawu Nkosi yami siyatala kwatala kepha nje kumbe phakathi enkonzweni ukhathi ukuthi kumbe asikapheli ukuhlangana o amen. Netinto tethu asatani kangako amen. Kumbe uyangiphoqa la ngathi ngisho kuye. Amen bazalwane. Ngidinani nimqoka ngina bupotopoto bakho. Unjengoba uyamkhumbula ngathi athi hey ndoda ngiyakuthatha hey yathi hey unje wena. Akasho kahle usho kupotopoto. Ngicela ukugcina ipotopoto. Uma nje lapha ngikhuluma setohlala phansi njengoba ngapha nihlakaniphile. Nabona bazalwane la ngesheya kule bandla leli kunebantu abahlakaniphile. Niyeva? Futhi la ngesheya kunebantu abahle futhi bakhuthele futhi bathithanda. Kunabokuhleva ngala. Amen. Labantu bahlakaniphile. Uyabona? Lokho into okhuluma ngiyacabanga ukuthi bathi okucabanga bazalwane. Nokuthi ningakuthatheli phasi bazalwane lokuthi nibambelane timpingo tenu. Ningcono kakhulu lokuhamba bazalwane kuyamsita umuntu. Entsambama nje sahamba. Uthola lokuphila kuphela kubhotobhoto. Lento yathi ingenteka nafsini. Ingenteka le. Oh amen. Angahlala sengihlaliswe umshado. Sengihlaliswe bantwana. Angifuni lokho. Ngifuna lesibhotobhoto sihlabe si. Leyo ndlini kuhlabe kanye kanye. Kungaliwana kwadivoswana. Akubuye kubhotopoto. Sohamba cabazana nomzento okhuluma ngami kumbe ngamanye amagama ejadokweni ngovumo. Amen. Kaja ngithi kupotopoto abasuke abantu le bafike ngala sigcina ini kumqoka bethu nobupotopoto. Sigcina kumqoka bethu nobupotopoto. Akunenzaba ukuthi ungakanani. Lokho kukwentiwa kuba sitile abaningi bantu. Oh amen. Thabazalwane beqonda ukuthi nimqoka kangakanani. Amen. Beqonda ukuthi nimqoka kangakanani. Ngithi ngiloko etinhlelweni tikhona lengisi anguvede kumqoka kangakanani kuteta sipotopoto makabonge uNkulunkulu. Amen. Sosho yena ke make B Khumalo. Sicela ete make Ndwandwe kaKhumalo sis Beauty Khumalo. Hallelujah. Ngibingelela umfundisi. Ngibingelela umfundisi walakhaya. Ngibingelele babe Vilakati. Ngibingelele bafundisi labakhona. Ngibingelele bobabe. Bomake. Balingani bami bogogo egameni likaJesu. Ngibingelela labasha egameni likaJesu. Haleluya. Bazalwane naze naba bahle. Happy Mother's Day. Bantu bami bakhohliwe lamuhla kusho njalo. Nonhlanhla uyangivusela lo kwana ku-Happy Mother's Day nemakoti asho njalo futhi. Igama lenkosi malibongwe. Ngiyamthanda Jesu bazalwane. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngakhetha inkosi sengikhulile nje sengimdzala. Sekukuningi lokuhlafatile. Hallelujah. Ngasitakala. Sengiyabona bekazi ngingaboni. Hallelujah. Mangento into ngangiyona nje ngemabomu ngithi ngiyakulaya. Lamhla lamagama kini aba buhlungu. Hallelujah. Siyabonga bobabe nikhulume kahle. Bomakoti bethu bayatigcaja. Bathole ligama nje ukuthi bayapototela nje. Hallelujah. Ningaboni ke upotopoto benu. Ufuna upototo ngibona loconze kuye akuphathaphathe nje. Ningahambi niphathwa phathwa nje. Hallelujah. Umfati uyakuhlonipha uhlonipha likhaya lonke nje. Hallelujah. Make makahloniphile usuke ahloniphe umyeni wakhe. Ahloniphe nemndeni wasekhakhakhe. Hallelujah. Kumcoka bazalwane kuba kumake. Bobaba bakhulume kamnandzi. Mina ngeke ngithi make ungunesi. Kodwa angekho esibhedlela lakhaya kakhe nje linesi lakhona. Haleluya. Linesi ke libuka noma ngangakuphi umuntu labane kaZulu labalangwane ba baqhamuka ngalagula bayamnaka. Nemntwana makhelwane ke make uyambona ukuthi hayi khona akambonile make wakhe ukuthi akaphile umntwana so hamba naye umntwana yakunina hayi bo badlala abantwana ngiyababona badlala kodwa akadlali ngendlela ngihlale ngumbona abadlala ngayo haleluya nimgcoka bomakoti nimgcoka bomake namuhla-ke bomakoti ngithi mina sebade naleti ndlela baseva noma ubatshela kwesinye isikhathi uthi uyakhuluma bangakuthathi lokushoyo kanti kuyaphila haleluya ngangithi mina ugogo noma angasakwadi ukwenta lutho kodwa ngokukhona lo lakhulumako kuyaphila kwesuka nakwemuva haleluya uma uhloniphe ekhakhakho usukuhloniphe nebatali bakho Igama lababa wakho aliphathwa kabi nelamako wakho aliphathwa kabi kuthiwe heyi lo mntwana sibani bani nibokwesaba lokho bantu bami haleluya muhle Jesu ngoba umuntu angafika kuye uyahleleka haleluya tinto zakhe tiyaconsa nje wenta tinto leticondzile nje ngokuhlelekile uthole Jesu phela ngumlawuli wemuntu lokholwako haleluya inkosi yasezulwini iyafundisana ifundise ukukhuluma masothathe kabi uyeva kuva wena ukuthi ngithathe kabi amen bomake Nibahle kakhulu sebashilo kobabe ukuthi emakhaya nigcoka nami ngisho njalo futhi. Njengoba ngisho ngathi ngibodokotela. Usitela omunye umntwana ngisho luswane. Bebathi-ke bomake bathi utawumva ngelibele uma uthi uyashisa nje namhla kalungi uvuka kalungi utawuvala umunyisa. Hayi bo, namhla ushisa kakhulu. Uyakwati nje lokubekisa lokukhulisa nje kuvele kwabekwa la tandleni tethu bazalwane. Umsebenzi wethu mkhulu kakhulu. Waboma-ke nje umsebenzi mkhulu kakhulu bazalwane. Bobabe baphatheni kahle kuze nawo batowenta kahle umsebenzi. Haleluya. Loyo makamelo-ke ngiyawesaba bazalwane. Ngiyamesaba laba labakholwako bangeke bakwente ngilala bangakholwa lala bakwentako lokhu uthi lo munye sokusulala ekamelweni lakhe nomunye solala ekamelweni lakhe kulihlazo nje ekholweni kulihlazo nje bazalwane haleluya kwaye kwathi ngalelinye isikhathi kwathiwa simikise lo mnye make emendweni wakhe uyagidza-ke Sebayayibheka ke le ndzaba ukuthi phela la siya khona ngilona indlu yakho ngithi hawu ngiyasala mina ngeke ngiye ehlazweni ngiyasala mina hawu singamisa simthini umuntu lo nje lo mswala phela lela khaya angiyi ihlazo phela le ngihamba ngikhonza ukuthi nabe bebalethe lo bakhombela nami Bazalwane, njengoba ngisho ukuthi make kufanele nihleleke nina nisebancane. Lo kukhulunywa namuhla kubambeni. Haleluya. Kubambeni bamba. Asidingeke emakamelo lehlukene. Asidinge nemibhede leyehlukene. Ingabuyaphi yona leyo mali yokuthenga imibhede naloku nembhede wakhe umbhede wakhe. Siyabonga ukuthola leli thuba lelimnanzi kangaka. Haleluya. Hawu siyambonga uNkulunkulu. Uthi Zaga 14 verse 1 Umfati sibili uyayakha indlu yakhe. Haleluya. Ukhuthele futhi wakha njengoba ukhuthele. Kodwa silima siwula siyakha siyakha siphinde sibhidlite. Abentana kalomuntu. Kanti babamba manje azashiphaneke nje yini ebekayenta. Siwula leso. Haleluya. Izaga kunetindzaba nje letiningi letiphatha make. Khona lapho khona khuluma ngokuthi mfati lokhulumela futhi fana nelithosi. Amen. Nalina litulu sisala letshanini nangabe kunesi utawuva ngako ukuthi le ndlu-ke iyelithonsi la. Ukhweshe. Nababe-ke nangabe kunjalo uyakhwesha. Akacondzana lelithonsi. Tindzaba tikhulunywa kahle bazalwane, nithi khuluma kahle nje, niyacondzana nje. Uyathi lokuthi nje nini sowulakhaya wena, lomunye ufundza lomunye, lomunye ufundza lomunye. Lona yini layithandzako, lona yini langayitsandzi. Ungahambeli-ke lapho lomunye angathandi khona. Haleluya. Sihlele emakhaya bazalwane kufanele sinakane, sithandzane, sithobelane. Lomunye nje umbeketelele. Haleluya. Futhi akufuneki ukhulume lesikhathi wena usathukuthele noma kusashisa. Thula nje ungathi akubuhlungu zawo. Kodwa nombonakala noma ungakhubekile lokudla kupheke umuntu uyanikwa kudla uma ungasaniki kudla ukuthi ute kondani kazi haleluya bazalwane bobabe bomake nakanani nalomunye anake lomunye kunaloko nje empilweni yami ngithi ngiyambonga ke uNkulunkulu Bangcwele, kuleli langa lanamuhla sikhulume letindzaba letinjengaleti emakhaya kube nokuthula njengoba sikholwa nje labangakholwa bayakwati ukuthi umuntu lokholwako uhamba njani umuntu lokholwako ukhuluma njani umuntu lokholwako uhlala njani nemnyeni wakhe hhayi lo munye uhlele endlini lo munye uhlele ngaphandle Uma ngabe baba sendlini nje nangabe ufuna kushaya kuwena asihlale la ngaphandle. Uma ngabe mhlawumbe baba ufuna kuhlala endlini niye wena endlini nohlala. Bathi ke baba akakudli kudla make makangekho kwalethwa abantwana noma bangakubeka etafuleni bathi akadli. Haleluya. Basudla kahle makakhona make kubekwe kumake lokudla la phambi kwakhe. Bese bahlala phansi ke bayadla bathi uyesutha. Bangcwele Ngiyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga mama, siyabonga. Siyabonga kuva ukuthi kumcoka kuba ngumake, kodwa bengisazokhulumela ilungelo lamama. Hallelujah. Siyabonga nemiyalo kuyalwa. Hallelujah. Ndakucela nyalo sukumise make Phimamba. Ngengoma not a worshiper siyachubeka siyajayiva lamhla langa lani. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu lokudala. Ngibe kuloku lengiko kona. Inkosi amsibusise. Ngiconza kahle kube kuthi waba nenjongo lethile ukuthi adale mina. Aphinde futhi adale wena ufanane nami. Ube nelolimi lokufana nebami inkosi amsibusise. Haleluya. Ayibonga inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu lokudala angisoli and futhi angimsoli. Kusi uNkulunkulu wakudalela Incenga nje make la msajeni. Hallelujah. Angitisoli ukuthi ngiwumfatileni. Ngiyakuthakasela ukuba ngumfati. Futhi sefike la kufike ukuthanda kakhulu kakhulu kwakona loba ngumfati. Angathi mawuzobe sokonke sesengingasekugugeni. Loba ngumfati sekuthatha kakhulu kenyalo kwedlula kuqala. Futhi sengiyakuva nalokumnazi kuba ngumfati. Ngiyakubona lokho Mose. Nalokumnazi kuba ngumfati sengiyakuva. Kusekumnazi kuba ngumfati na kunje. Izondlo enkulu. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Bazalwane make umgcuka. Niyeva. Ngoba ake nihlekele abantu labo ngeke baze bangene. Ngawuhlelo xa ngivale emadleni. Ngigcoka niyeva. Nimgcoka niyeva. Niyeva. Nimgcoka beva labantu lapha. Nimgcoka phela nini? Ake nishale tandla lalelani. Ngiyanihlebela. Uyati ngike ngaphaphama ebusuku kwaphela buthongo ngabona bela ko-one so ngiyacabanga ngiyacabanga ngibuka umhlaba wonke nawuthi nawuphuma la ngaphandle uhlangana nemuntu noma ya ngala idibani ngaphansi umuntu uya embabali ke ngaze sisebabuthene khona ngithi mina bonke labantu laba bethwala abantu besifazane bonke labo. Uyayibona le nto leyo. Umuntu wesifazane umhlaba ugcwele, ugcwaliswe umuntu wesifazane. Ligama lakho sibalibonga. Sikhuluma nokuthi kunabo dokotela. Kunabo nani nani, kunabameli, kunabothishela, kunani konke kuphuma kuphi? Akungathi abantu labantu. Yebo baba, batshela ukuthi abantu labantu. Bonke labantu baqhamuka. Umama. Ye, ngiyabona sisimcoka kakhulu. Nalabo babe nani bobabe ngithanda ukutshela. Simcoka kakhulu ngoba nani phela navetwa ngithi angithi. Ake sishele intodla kuleyo ndzawo. Akunandzaba ke lokuthi livi seliyabhodla bhodla nje kakhulu kodwa phela kahle kahle ngibokhumbula ukuthi ngiqhamukaphi mina. Siyantala. Nibokhumbula nje kahle kahle kamhlophe ke ukuthi kukuphi la qhamuka khona nini kahle kahle. Nikhumbule nje kahle kusemalivini liyabhodla kodwa khumbulani nje ukuthi kahle niqhamukaphi nini. Nibokwenda nje ke ngenye ilanga. Uma sokulivele livi babehle ukuthi ngathi selifuna bhodla bhodla kancane. Lithi bese soyacabanga ukuthi kodwa ngaqhamukaphi. Ukuphi la ngaqhamuka khona? Kodwa ngoba bekhona umuntu wesifazane ngakhona yini? Umuntu wesifazane umcoka kakhulu, ubaluleke kakhulu ngale ndlela engeke ngize ngisho bazalwane. Haleluya. Ayibongwe inkosi. Umuntu wesifazane ubaluleke kakhulu. Nasekhaya, ebandleni, emangweni, eveni lonke. Haleluya. Haleluya. Athi Jeremiya, bitani bafati labahlakaniphile besililo bete basikhihle isililo. Lesikhathi into tingasahambi kahle. Bafati bayahlangana, babumbane bese bayakhala phambi kwaSimakadze. Sekwenteka tintfo. Ligama leNkosi malibonge, haleluya. Kuhlangana kwabafati kwehlukile bazalwane. Bafati abahlangene banamoya waNkulunkulu bakanye kanye. Kukhona izinto letihlangenekako nasemangweni nasemakhaya. Kuba nekuthula sizathu lo mfati uhleli kuSimakadze. Ligama leNkosi malibonge, haleluya. Niyazi ukuthi yebo make thina kwesinye isikhathi siyahlanyela simcoka. Siyahlanyela thina. Ngetinyembeti. Niyakwati lokho? Kuthi umfati uyahlanyela ngetinyembeti. Haleluya. Ningabokubalekela nje ngelanga lokukhala. Ningabokubalekela nitshelwa ngini. Mina kuye ngangihlala ngikhala nyalo. Ngoba lakhaleni kukhona into engititholako lakhaleni. Kube ngangihlala nje ngikhala. Ngoba the time nangikhala mina kukhona into engititholako. Angigcini nje ngikhala kuphela. Base ngiyabenefitha ngaleti nyembeti tami. Ngoba ngumfati lengiyati kweyiposition yami. Nengathi ukuthi lesikhathi mangikhala ngikhalela abani angihambi ngitetemela noma ngangibani. Haleluya. Angihambi ngitetemela noma ngangibani. Ngikhalela nje Simakadze. Ngisenkosi naku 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 naku. Lesikhathi masikhala thina bobabe, masikhala thina sikhale. Kube mhlambe ngumbe wazojabulela ubaba evulakakhe ukuthi hey ngize ngamkhalisa namuhla. Eyi uvile ebuhlungu. Uyazi ukuthi usuke usita mina. Mina ngesikhathi mangikhala ngiyakhala ngithi enkosi. Naku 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 ngoba phela uziNkulunkulu. Umthandazo webantwana bakhe uyahlunga. Akunjalo bazalwane? Uyahlunga bese soletha ini impendulo. Ungosuku singahlala sikhala nje ngoba sikhala uva kahle uNkulunkulu. Lesikhathi masikhala nje sikhala sithi ye Nkosi ngida kuwe hawu bantu bami Nkosi athi ehe uthatha lapho ke. Good mntanami wena washo sisilagina asahambe emhlabeni athi bantwana babaka esikolweni athi aniboni ke abantu ababa ka esikolweni good. Ukuthi bantu abami good. Sesitawuyidla le mali good. Hawu good bantu abami nente kahle lento yesikolo iyayimosha imali. Khehle imosha imosha imali good bantu abami. Niyabona bazalwane. Lesikhathi sina masikhala nene bobabe. Sisuka sitanza tindoda ethu lekusimakathi. Uma sikhala nje sina ikhona into lesilandzako. Haleluya. Ngoba sobe khona into letifihlakele. Ngaleti nyembeti tethu siyatidonsa letintfo. Sibuye sitibeke la tafuleni tibona noma ngangubani. Ngaleti nyembeti tethu ligama lenkosi malibonga. Amen. Haleluya. Ngithi-ke bomake usakhulumela kamnandi kangaka ngathi kuthi sibalulekile nami futhi ngiyagcizelela ukuthi sibalulekile. Simane singacishi lokho emakhaya la sihlala khona. Ligama lenkosi malibonga. Simane singakurambi lokubaluleka kwethu, lobumqoka bethu singakucishi. Niyeva bomake. Kuyavakala bomake. Singacishi, singalingisi encwadini ya-Esta. Sahluko sekuqala. Lesilivi laNkulunkulu kwakunenkosi Ashvirosh. Isiyenda lidili yayinenkosikazi yayo lisilivi laNkulunkulu yayihle ibukeka. Amen bazwana ngathi noma befana nakuphakani muhle phela nawe. Ithi bekamuhle kakhulu Vashiti. Lisentiwe ledili ithi inkosi iyalayeka ithi ayihambe ilandze balandze lenkosikazi kuze ato into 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 uhamba la bayibone nobuhle bayo ngoba yayidigabatisa lenkosi lenkosi ngale nkosikazi yayo ukuthi inhle kangakanani wentani Vashiti esikhundleni sekuthi ayilalele inkosi yakhe awala kuya Wase ulahlekelwa ngukhosikazi bakhe ngesizathu ukuthi akakalaleli ligama lenkosi malibonga. Ngithi ke nina bomake-ke nakube sibahle nakangaka kodwa masingakhohlwa nokuthi kunabantu abangetulu kwethu ligama lenkosi malibonga. Kuze singatulahlekelwa kulobuhle bethu asihlaleni sitithoba njalo kubo ligama lenkosi malibonga. Haleluya, haleluya. Asihlale sithobeke sithobeke njalo kubo. Niyeva bazalwane. Amen. Singazi sithi ngoba sithi kushiyo ubaba mfundisi uthola sisimcoka nakangaka nama ke Khumalo washo simcoka bese siyagrava lokho. Vele simcoka bazalwane. Kodwa kumcoka kwethu singakurabi lemakhaya la sihlala khona. Ligama lenkosi malibonga. Kuze uNkulunkulu ataphakanyiswa. Utaphakanyiswa ngenxa yokutithoba kwethu. Kutithoba kwesisikhathi awutithobi ngoba kumnandi. Kutehlisa kwesikhathi awutehlisi ngoba tinto tilula. Kubalulekile kwesinye isikhathi ukutenta silima. Kutenta silima kuyatilungisa tinto kuyaticondzisa. Base kutenta. Njengekwami ngiye ngithi maye Nkosi ngiyakubonga. And futhi ngisho mbamba ngithi Nkosi ngiyayibonga. Yafike yena lokuthinte empilweni yami. Baye bathi lekhaya sike sahamba nabo bamamba saya lekhaya. Sesiyaxoxa nje sinemnakethu. Uya bayakhuluma nje tindzaba leti sasiqhamuka khona ukuthi kodwa yathi sisi mina ngiyamangala namuhla kuthi ngisineye kuncema umusa waNkulunkulu emnakethu. Mina ngangemahliphihliphi nje lengawadi. Kube ngathi kube ngaba ngola mahliphihliphi nale khaya ngaba kunalo. Ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kutehlisa bantwana bakethu. Awutehlisi ngoba kumnandi. Simele kutehlisa ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Kumele sitithobe phambi kwaNkulunkulu ukuze sitawuphakanyiswa. Singatiphakamisi thina, basi sitehlise. Kwesinye isikhathi utehlisa lento nto ongayibona ukuthi kodwa usengaze ngitehlise lena bona yini yona le. Haleluya bazalwane. Akusiko ukulima lokhu. Kusuka kukhona ke lesuke silanza ligama lenkosi malibonge. Nguloko nje behlele enhlitiyweni yami lokuthi singalingisi na inkosikazi lefana naVashithi. Yena leyadelela inkosi yayo. Yangeda. Haleluya bazalwane. Asichubekeni sitithobe lemakhaya lasihlala khona. Sitithobe ebandleni, emangweni. Sibe incwadi lefundzekako. Haleluya. Singakhulumi kakhulu emlonyeni. Amen bazalwane. Haleluya. Mina ngeke ngithi babe mama nangabe kukhona into lengangiphathi kahle ngeke ngikhulume kuye ngithi entulini yathi myeni wami kunento lengangiphathi kahle baba. Athi yini ngithi nekusi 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 ayi akungiphathi kahle. Akungiphathi nje kahle akungiphathi kahle. Ngingakhuluma futhi ngedlulile lapho. Amen bazalwane. Angifiki ngithi yeba yeba uyabona lokhu nalokho hey mina ngeke uyangathi mina kahle hayi hayi angabaseva lo muntu. Leka simasoqhamuka sogagamula nje sowulima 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 emagazini amakhulu. Lidesi sekute ngemuva. Hawu iyoma ke lengcondvo ke la kulo muntu ohlala naye iyoma nka. Uswela mhlawumbe into uyatilungisa kona iyoma iyathana ke libopheke lifiva lithi cool down buya phasi waze wabuya la phasi utawumangala na ukuthi utawucumbuka nani ayibongwe inkosi haleluya. Awuzange usishiye wemdali wethu awuzange usishiye Jesu awuzange usishiye wemdali wethu. Verse 1. Yesu wabethelwe Calvary. Zono zami. Hallelujah. Oh, oh, Calvary. Oh. Ugela makala. Latholile ngicela afundze bazalwane. Masasijaba nje. 12 verse Ba 12. 1 alaqaleni. Roma 1 verse 12. Ngisho No. Ngoba seRoma 12 verse 1. Ngakho-ke bazalwane, njengobe abe nesihawu uNkulunkulu abe nesihawu lesikhulu kangaka kithi. Ngiyanincenga ngithi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako nalongcwele nalowemukeleka kuNkulunkulu. Leyo-ke nguyona inkonzo yenu sibili. Amen. Noma kuthi Happy Mother's Day. Kodwa ke uNkulunkulu uthi ngoba wasihawukela uthi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilile nalothandekako nalongcwele lokho kube kukhonta kwenu ngokuqotha. Amen. Ungayinikela kulukhuni ke la kukhulunywa khona. Amen. Singafanele sizame. Unganikela ngemali, unganikela ngetimpahla, ungamfela nami ungangifela, kodwa kunikele kutinikela umtimba wakho ungumqasa. Pawula usebenzisa ukuthi ngiyanincenga ukuthi ninikele imitimba yenu ibe ngumnikelo ophilile nalothandekako nalongcwele. Ligama lelingcwele lisho mkhulu bazalwane. Siyanincenga bazalwane kuheme uma kulelanga leli nje lelihle, nikelani imitimba yenu. Kulelanga lelihle nikelani imitimba yenu. Ngiyanincenga bazalwane ninikele lemtimba yenu. Oh amen. Uyathi utibophe uze lo mtimba unikeleke. Awuqhubeka kancane mfundisi wami. Verse 2. Ningalilingisi lelive, kodwa niguculwe ngekwentiwa kabusha kwengcondvo yenu. Khona nitewukwati kuhlolisisa loko lokuyintsandvo yaNkulunkulu, nikwati lokuhle nalokwemukelekako nalokuphelele. Hey, ngijajiswe ngaligama kakhulu lapha lelithi nihlolisise. Pawula kakhulumi ngokuthi uzotshelwa ngimi, uthi nihlolisise wena ngoba unyanya lokuzondwa. Mdlamana akhuluma lapha Pawula kuleli bandla leli uthi ha nawutendele wena, utihlolisise wena, uguqule ingqondo yakho, uhlolisise ukuthi lokho okuphethe ngiko lokufanele lokuyithando yaNkulunkulu. Oh amen. Uthi uhlolisise wena ngaphandle kokuthi utshelwe ngimi. Oh my God, wenkosi, kuthi lokhu kuphethe lokukhona kuphethe kungiko ukuhlolisisa lokhu lokuphethe wena, ukukholwa kwakho kuhlolisise. Amen. Lokhu lokutshela konke mina ngimise kanje ahlolisisa kuthi lokhu lokuphethe makungathiwa namuhla. Ungena embusweni kaNkulunkulu. Amen. Akasho ukuthi buka mina uzihlolisisa wena nawe uyahlolisisa umsebenzi wakho. Awahlolisisa umsebenzi wakho nawe uhlolisise umsebenzi wakho. Noma ngubani ngoba unomsebenzi lawuphethe. Amen. Uphethe noma ngabe unjani. Yilowo losho Pawulo kumuntu ukihlolisisa kuzokutheke kungiyiko yini nalokunqumekako niguqule umqondo wenu ningalingisi life ngoba life lento noma ngabe yini kasha wena kukhona tinto kumele uguquke kuto lotibopha kuto. Amen. Ngoba lo mtimba lonikelwayo utowusebenzisa uNkulunkulu usebenzisa letitho letisemtimbeni wakho yeke umsebentele uNkulunkulu uma le mtimba ungakanikelwa ngeke kwenteke lokho ngoba uNkulunkulu ufuna umtimba lonikelwe akabona uNkulunkulu uma kungakanikelwa inhloko ingakanikelwa ikhala ingakanikelwa liso angeke uNkulunkulu ukusebenzisa ngoba uNkulunkulu ufuna tinto ukuyisebenzisa letinikelwe. Amen. Ngeke usole uNkulunkulu ukusebenzisa uma ungakanikelwe. Akabonge uNkulunkulu. Onke lamacala, onke lamacala esinawo uJesu ke Jesu. Haleluya. Onke lamacala besinawo uJesu wasihlawulela. Siyabonga Calvary. Siyabonga Calvary. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Hallelujah. Hallelujah. Siyalibonga bazalwane livi lenkosi. Sesiyancengwa leli lenkosi nguJesu. Uthi asinikele imitimba yethu ibe ngilengcwele. Hallelujah. Siyabonga thuna lesimemo nasemini ukuthi siyamenya ukuthi sitinikele imitimba sinikele imitimba yethu. Kulesikhathi lesi nami ngicela kunimema. Ngicela nje 2 noma minutes. Ngicela kunimema bomama. Kunimemela kulesine. Kude lesitakwenta ngaphandle kwemthandazo. Ngalesine lilanga lethu lemthandazo. Lilanga lethu lekunxusela leli bandla. Lilanga lethu lekunxusela lo mmango. Lilanga lethu lekunxusela lelive. Haleluya. Konke lokho kuphethwe ngithi lilanga lekunxusela abantu bethu. Nangabe singedinga lesine kunetinto letimoshakalako komake kuliciniso lokhu kuyamoshakala. Akuhambi kahle. Nangabe thina singedi la kukhona lapho kungahambi kahle khona kangangokuba ngisho emakhaya ethu nasemindenini yethu ngeke kuhambe kahle. Haleluya. Kumgcoka lokho bazalwane asideni sengiyanimema ke ngalesine ngiyanincenga nami ngiyanincenga ngilisa Paula ngithi ngiyanincenga asitinikele. Emva kwakhe ngicela ukuthi elotonikelisa. Sithi siyanivusela bomake ngesuku lwenu loluhle. Bomake sanibonani esukwini loluhle. Ngusele inceku tala ekhaya, ngusele tivakashi, ngusele bobabe, ngusele nalabasha egameni likaJesu. Wakahle ngosibongo olubito ngengobedi ngumfana uNkulunkulu. Sicela kwendlulisa kubonga esigabeni selikomiti lalakhaya bomake umsebenzi longaka labawentile niyeva bazalwane kuze kutawuvakala kahle ukuthi akwase kubonga indvodza kanti into yabomake kungabili ngiloko ukuthi kwentiwe ngimi sine siyabonga sibobabe silibandla Bese ke kwesibili ngilokuthi luyeta nakithi lusuku. Ngisangitapho simemetelo. Kuthi nikwentile bomake nibophinde futhi nikwente. Hawu. Bana kafundise kahle kahle. Sisiteni. Umsebenzi wenu kusisita. Mhla ka-19 bobabe 19 June silungiselele ukuthi bomake yini labafuna ukuthi sibentisa basentise yona basethele konke nje sine sitawuvota ngiyakufuna ukuthi yebo siyakufuna mane ke labo make kuyobe bakhokhela imali kuze kokuthi kwenteke lokho. Sineke side imali ufune siqale silungisele imali yethu nanathi. Kukahle ke bathi ke bathanda kopa thina sikwati kopa sicela basikopise. Yeba boma. Sibancane ngenani kodwa sifuna ukuthi lo mcimbi lona ube mkhulu kakhulu kwendlula lo wena. Amen. Sithi-ke silikomiti siyabonga kakhulu ukuthi bomake nikhombise kuhleleka. Uthatha umuntu munye lonembono bese lalabanye bayalandzela. Lokho kufanele ukuthi kwenteke kodwa siye sithi empilweni kufanele ukuthi lonembono indzaba ingasali ngaye. Netibongo tingasali ngaye kodwa tisale ngeteam yonke lesebentile. Sithi-ke bazalwane-ke sithi bomake nalabangakafaki emandla ukuthi umsebenzi uchubeke nalapho khona ninyathelele khona nisasebenza nalabanikele kakhulu baze bampintshele. Nkosi yami bomake ngixolela nani beninikela embi kwaNkulunkulu. Inkosi nibusise. Longakafaki amandla achubeka awafake nakusasa nibambisane. Mandla kafanani kodwa kuyabonakala umuntu mina ngababheke eceleni ukuthi ubheke eceleni hhayi ukuthi amandla kanawo. Sithi ke lokho ke umkhuba lomubi asichubeke ngamandla kude lesikubonile sithi nje bomake ngigcina nganako ke bazalwane. Ngicela ukuthi ke eminyakeni lodaka bomake nikulungise nako. Uma sikhuluma ngamake asikhulumi ngemfati. Yebo kona make uyagraduate angene ebufatini sikhuluma ngokwesifazane. Lilanga leli lilanga lemuntu wesifazane. Kodwa ke losesigabeni sokuthi sowunemfana. Nibothi ke nibobathatha nanaba labafana nanaba labayeleni batiko labanebantwana nanaba labete bantwana nibathathe nibatshele ngokuthi kuze utawujabula kahle lusuku lwakho lonke emhlabeni hamba kahle kule ndlela licanza alidalelwa silulu singakalungiswa. Ngiyeva bomake. Bantu batalela licanza inkukhu seyifukamele nje khona lapho esigangeni nje. Akukalungisa thinja tifika tiyadla uluma ke athwale matima lo lo nkukhu ukuthi avikele amacanza akhe ngoba akusi safe. Walandzela lichudze nje emva kwalochudze lathi nti nti. Sikhundwa sifunwa ngumfati etinkukhwini ngibobonela khona ke. Ngoba niyawusokola nigcoga abantu abenu kabuhlungu. Nasekuthiwa kuyajatshulwa ukuthi abantu banemantshwele wena amakha amantshwele awekho. Ngoba vele atalelwa endzaweni lekungasiyo. Udala ngoba sowungumfati. Wedluleke ujabuleka kahle lapho. Lalaba kanje labangase bafati uyababona sebahlela kujabuleki kahle. Kanti phela. Lilanga labomake akusilo lebafana, akusilo lelithandzana. Niyeva bazalwane. Ngeke sibasole kodwa ke ngalelinye ilanga ke nakubuya next year nibojabula nathi ngoba sesi-celebrate bumake. Khula umntwana jabula umntwana ngiva nikhuluma ngamadoda nemfati indoda nemfati bantwana kuthiweni ngabo angeva lo nyaka lo mnyaka lotako kufuna sikhulume ngamake hhayi ngemfati wendvodza kakhulu kwakube kuncane lokho ngoba lilanga labo Valentine niyeva bomake nanonke bazalwane liyenta ke lilanga la kamhla 14 mhla ka 14 June sicela ukuthi kukhulunywe ngababe Umuntu wesilisa hayi indvodza yemuntu. Kusukela lo mntwana amncane nizithi nje fahla fahla angene athi khalakatha ubaba lede kahle athatha umfati bese sokhulisa abantwana ondle abantwana endlule abe ngumkhulu. Haleluya. Sisi ke siyabonga kakhulu lokho bazalwane inkosi inibusise kakhulu nentilo lenhle kakhulu. Amen. Ngaphesheya kweJordani kulo ngaphesheya kweJordani awu ngaphesheya Ngicela ukuthi lotonikelisa. Hallelujah. Sithi siyanivusela bomake ngesuku lwenu loluhle. Bomake sanibonani esukwini loluhle. Ngusele inceku tala ekhaya, ngusele tivakashi, ngusele bobabe, ngusele nalabasha egameni likaJesu. Wakahle ngosibongo olubito ngengobedi ngumfana nkulunkulu. Sicela kwendlulisa kubonga esigabeni selikomiti lalakhaya bomake umsebenzi longakala bawentile niyeva bazalwane ukuze kutawuvakala kahle ukuthi hawu kwasekubonga indvodza kanti into yabomake kungabili ngiloko ukuthi kwentiwe ngini sine siyabonga sibobabe silibandla bese ke kwesibili ngilokuthi luyena nakithi lusuku ngisangikakho simemetele ukuthi kwentile bomake nibophinde futhi nikwente awu bana kafundiseki kahle kabi sisiteni umsebenzi wenu kusisita mhla ka-19 bobabe 19 June silungiselele ukuthi bomake yini labafuna ukuthi sibenzise basentise yona basethele konke nje sine sitawuvota ngiyakufuna ukuthi yebo siyakufuna maneke labo make kuyobe bakhokhela imali kuze kokuthi kwenteke lokho sineke side imali ufuna siqale silungisele imali yethu nanathi kukahle ke bathi ke bathanda kopa thina sikwati kopa sicela basikopise yeba bobaba sibancane ngenani kodwa sifuna ukuthi lo mcimbi lona ube mkhulu kakhulu kwendlula lo wena amen sithi ke silikomiti siyabonga kakhulu ukuthi bomake nikhombise kuhleleka uthatha umuntu munye lonembono bese lalabanye bayalandzela lokho kufanele ukuthi kwenteke kodwa siye sithi empilweni kufanele ukuthi lonembono indzaba ingasali ngaye netibongo tingasali ngaye kodwa tisale ngeteam yonke le-17 sithi ke bazalwane ke sithi bomake nalabangakafaki emandla ukuthi umsebenzi uchubeke nalapho khona ninyathelele khona nisasebenza nalabanikele kakhulu baze bampintshele Nkosi bomake ngixolela nani beninikela embi kwaNkulunkulu inkosi nibusise longakafaki amandla achubeka wafake nakusasa nibambisane mandla kafanani kodwa kuyabonakala umuntu mina ngababheke eceleni ukuthi ubheke eceleni hhayi ukuthi amandla kanawo sithi ke lokho ke kumkhuba lomubi asichubeke ngamandla kude lesikubonile sithi nje bomake ngigcina nganako ke bazalwane ngicela ukuthi ke eminyakeni lodaba bomake nikulungise nako uma sikhuluma ngamake asikhulumi ngemfati yebo kona make uyagraduate angene ebufatini sikhuluma ngokwesifazane lilanga leli lilanga lemuntu wesifazane kodwa ke losesigabeni sokuthi sowunemfana nibothi ke nibobathatha nanaba labafana nanaba labayeleni batiko. Labanebantfwana nanaba labete bantfwana nibatsatse nibatjele ngokuthi kuze utawujabula kahle lusuku lwakho lonke emhlabeni. Hamba kahle kule ndlela, licanza alitalelwa silulu singakalungiswa. Ngiyeva bomake. Bantu batalela licanza, inkukhu seyifukamele nje khona lapho esigangeni nje. Akukalungiswa tinja tifika tiyadla uluma ke athwale matima lo lo nkukhu ukuthi avikele amaqanza akhe ngoba akusi safe. Walandzela lichudze nje emva kwalochudze lathi nti nti. Sikhundlwa sifunwa ngumfati etinkukhwini. Ngibobonela khona ke. Ngoba niyawusokola nigcoga abantu abenu kabuhlungu. Nasekuthiwa kuyajatshulwa ukuthi abantu banemantshwele wena makhamantshwele awekho. Ngoba vele atalelwa endzaweni lekungasiyo. Udala ngoba sowungumfati. Wedluleke ujabuleka kahle lapho. Lalaba kanje labangase bafati uyababona sibahlela kujabuleki kahle. Kanti phela lilanga labomake akusilo lebafati akusilo letitsandzana. Niyeva bazalwane. Ngeke sibasole kodwa ke ngalelinye ilanga ke nakubuya next year nebojabula nathi ngoba sesi celebrate bumake. Khula umntwana, jabula umntwana. Ngiva nikhuluma ngamadoda nemfati, indoda nemfati. Bantwana kuthiweni ngabo? Angeva lo nyaka. Lo mnyaka lotako kufuna sikhulume ngamake, hhayi ngemfati wendvodza. Kakhulu. Kwakube kuncane lokho ngoba lilanga labo Valentine. Niyeva bomake nani nonke bazalwane. Liyenta ke ilanga la kamhla 14 mhla ka 14 June. Sicela ukuthi kukhulunywe ngababe umuntu wesilisa hayi indvodza yemuntu. Kusukela lo mntwana amncane nizithi nje fahla fahla angene athi khalakatha kubaba lende kahle athatha umfati bese sokhulisa abantwana ondle abantwana endlule abe ngumkhulu. Haleluya. Sisi ke siyabonga kakhulu lokho bazalwane, inkosi inibusise kakhulu nendilo lenhle kakhulu. Amen. Ngaphesheya.